¿Sabías que el instrumento más representativo de Guatemala tiene raíces africanas? Hola, yo soy Pedro José L. y hoy te voy a contar esta pequeña historia. La marimba llegó a la colonia con influencia africana. En Guatemala evolucionó hasta volverse única. En 1978 fue declarada como símbolo patrio. Es protagonista en fiestas, en actos cívicos y celebraciones. No es solo música, es identidad sonora. Así que la próxima vez que te digan que la marimba solo es un instrumento, recuerda que estás escuchando la voz de un país. Sígueme si quieres saber más sobre historias guatemaltecas.